Sultan ciu jeni vu dir vi dio kai hudi on nokte mi simple vos plendi pri io kio mi vidis multe lasta tempe de mi ai Facebook ai amikoi kai mi fakte nur vidis gin dum la pasintai kelkai monatoi kai mi pensas ke gi estas nova ideo, nova fenomeno el Usono, kai gi komencas veni al Australio. Kai la celo de mia plendo en ĉi tiu videoblogo estas la anglaj vortoj cultural appropriation. Mi supozas ke en Esperanto tio estus kultura ŝtelado. Nu, poste mi simple uzos la esperantan formon, la esperantigon de tiuj anglaj vortoj, kai mi simple volas diri por tiuj kiuj ne scias, unue mi devas diri. Cultura stelado estas la ideo ke ekzemple mi estas blankulo kaj mi havas mian propran kulturon kaj se estus ekzemple aborigeno ili loĝas ĉi tie en Aŭstralio kaj se mi decidas ke mi volas pentri aborigen stile ĉar ili havas siajn proprajn stilon el sia propra kulturo se mi decidus pentri tiel kelkaj homoj dirus al mi, vi ne rajtas fari tion, ĉar ĝi estas kultura ŝtelado, vi estas blankulo. Tiu pentstilo ne apartenas al via kulturo, vi ŝtelas de ili. Kaj kiam mi vidis tiun ideon, mi simple tuj pensas, kio la fek? Vere, mi ne povas kompreni la ideon, ĉar yes, ja, yeah, ili havas sian propran kulturon, kaj mi havas mian, sed kial mi ne povas pentri, aŭ ne rajtas pentri, aborigenstile, se mi deziras. Ĉar se ili deziras, ekzemple, pentri britstile, aŭ antikvbrikstile, mi ne scias, mi simple kreas vortojn. Se ili volas fari ion el alia kulturo, ili povas se ili deziras, sed kial mi ne rajtas fari tion el la aborigena stilo, aŭ kial mi ne rajtas pentri laŭ la aborigenoj aŭ laŭ la azianoj aŭ kiel mi ne rajtas porti iliajn vestaĵojn mi tute ne povas kompreni la ideon kaj fakte mi pensas ke ĝi estas ege stulta ideo ĉar ĝi kreas barojn inter la kulturoj ĉar se mi ne rajtas esplori ilian kulturon kaj eĉ preni kelkajn partojn kaj uzi ĝin por mi mem tio creas barilojn kaj fakte dividas la kulturojn kaj povas krei problemojn estontece ĉar multaj el miaj homoj multaj el la blankuloj ne povus bone kompreni la ideojn de la aborigenoj kaj ili ne povus bone kompreni niajn ideojn do ekzemple se aziano volas veni al Aŭstralio kaj li decidas ke li volas partopreni en nia kulturo li volas spekti niajn filmojn li volas verki antik brit stile minestias de nove mi kreis vortojn se li volas fari ion el nia kulturo kompreneble mi ne kontraŭstarus tion faru ĝin faru laŭplaĉe ne ĝenas min vere ne ĝenas min sed se mi decidus fari ion el lia kulturo porti liajn vestaĵojn aŭ sekvi liajn kulturajn normojn, mi ne scias. Kelkaj homoj dirus al mi, vi ne rajtas fari tion, ĉar tio apartenas al lia kulturo. Mi ne povas kompreni tion. Se kelkaj el vi ja kredas tion, eble vi povas klarigi ĝin al mi en la komentejo sube, ĉar vere mi ne povas kompreni ĝin kaj ĝi ŝajnas kiel ege stulta ideo. Kaj jen la fino de mia plendado. Do se vi ŝatis mian plendadon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi ŝtelos vian kulturon kaj uzos ĝin por mi mem. Kai kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon kaj tuj estas Alexander Toffen, Coltan, Robert Nielsen, Tom Lindsley, Sarah Essie, Lupe, Robert Port, Shane Bell, Jason Nakoslav Shkaliev, kaj Ludisto! Kaj se vi volas donaci al mia kanalo por ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.